Wow! Wun wuri nining lutwa ki nino matin-ni? An amiti ajolwu i Lakwed TV kun amito wacci cwinya yom tutwal me lok kedwu ki wango tyen-ni eni-ni. Dong lutwa, atamo ni onongo myero abin botwu con okat kakany ka loko lok ma tye tutwalle i title ma megwa ki nino matin-ni. Dong pe wubibalo kit ma wuneno kwede kakany, lok ma an atye ka lokone en aye tin lok ma onongo myero okatti ki lok kom lapwony man lapwony ma omayo ngom pa mego Aceng Hilda. Abikelo lokke enoni ducu ci dong tim ber pe ikat icit ka mo man Lakwed TV kun an ladit Ben. Apwoyo tutwal lutuwa, apwoyo tuning in wek dong alok ki leb munu kun nongo awacci cwinya yom tutwal ni i wang otyeno eni wun wutye kweda kany nirit. Lokwa pe obibedo pe obirii tutwal pien ni man lok ma angeyo ni wun wubedo ka kure tutwal pi kare malac bene. ma onongo mito niang lok eni tye nining, adane bene tye ki kakwene, ci an atamo ni abikeliwu gin ma nongo an angeyo, gin ma nongo an aromo kelone botwu ki wang otyeno eni. Me acel, amiti wan calo kaka kong walingu kong pi dakika wek maromo acel. me kumu pi jowa ma guto tutwalle ki i lango. Wange ni warwenyo mego Cecilia Ogwal kacel ki lawer muywek ma kilwongo nyinge ni Bernard Munu ma nyinge mukene me wer kilwongo ni BP. Atamo ni eni-ni lutuwa tye gap madit tutwal ma komiti wan odong kwede ka walok manonok i kom mego ci an angeyo ni wun wungeyo maber ni mego Cecilia Ogwal onongo en aye MP ma ka i kom lok onongo pe dong lworo kit in anga tutwalle ka odok i lok ada. Kadi wa i wi ladit lobo en cano lok ada ni tangi tangi tang i wiye. Man mego Cecilia Ogwal. Ki dong ka wa agud manonok ma lubbe ki lok kom Bernard Muno ma en aye BP ma lawer muto i can me gudi ma gunongo akciden ki i lira i kare ma onongo en tye ka ngwec ki pikipiki ci ngwec caro mo obedo tye ma oo yo nge lacen Onongo awano cwalo i ot yat ento onongo dong tye marac tutwal ma onongo dong pe larre paka okwanyo wa kwone. Jami mukene madwong ma lubbe ki yub mogo ma tye in place en dong abikelo lacen. Lok ma an atye kwede kakany lutuwa ki nino matin-ni En lok kom lapwony man lapwony ma koko tye i kome ni en aye omayo ngom pa mego Ceng Hilda ma kare ma omayo ngom ogedo iye gang kwan, gang kwan ma mege. Gang kwan eni kono kit ma aloko-ni peke ka tic. Adane weng abikelone i yo nge lacen. Lutuwa, angeyo ni wun jo mukene i kinwu kenyo wubedo ka lok ma wubedo bene ki koncan ni omyero olo to an ayelle anong lok ki bot lapwony. Amyero awac botwu ni an ayelle matek tutwal wek lapwony ogony doge, olok lok ma mege ki winy. Kono adane tye kono adane peke ento nongo bene gin ma kilwongo ni fair hearing nongo bene en owaco lok ma mege kong kiwinyo. An bene acito bot LC man won kom me acel me adwol man ci awaco ira wa i won kom in cat mo keken in macalo won kom omyero ibed caden i iye. Lok eni tye nining? Titiwa kong wek wawiny. Won kom me acel owacci en tye ki lok ma emito wacone. Ento lok eni-ni en biwaco nongo kong won kom nongo kong lapwony man lapwony Luyela Moi Charles ma lapwony me Gulu-ai. Nyo akoko tye i kome. Wek kong nongo lapwony luyela mo oloko. Ka inen lapwony luyela mo dong oloko, ci en romo lok. Ci lawor i ceng abic, lawor maca i ceng angwen, tima kica lutwa. I ceng angwen, ene an akubbe ki lapwony luyela moi ma onongo en ki i yer ma mege bene oye ni en ebibino ma bene an ayeko awaco bote awaci in yek ka ka ma in imiti wan warwatte iye. Ci en owaco ni, Omyero warwatte i gang a won kom me acel, ma en aye ka ma cat enoni otimme ki iye. An pe abedo ki kwer mo keken, pien an calo an-ni nongo myero awiny lok dok bene pe atim gin mo ma diyo kwo pa ngat mo ka odok i lok me winyo lok. Ci aye. Ada cawa onongo myero obed aboro. Lapwony owaco ni an awac kong cawa, an awaco cawa abicel, lapwony owaco kong wawek obed aboro, an awaco ayela pe. Aye cawa aboro. Dong cawa aboro eno ma wan waloko waye wan ki lapwony-nyi i kit ma ceng jwi atimo kwede. Cawa abiro ki nucu, an amito poyo wi lapwony ni dong an aa me cito i venue ka ma myero wan warwatte ki iye. Cim pa lapwony dong peke yamo. Watemo paka wa i kine ka cawa aboro kine ki dakika 30 ma dong i kine kenyo pe aromo kwano wel tyen adi ma an atemo kwede namba pa lapwony pien ingeyo ko en ki nino i network bene in iromo tamo ni ngat moni gwoko nyo oneko cim aneka ento network en aye tye ka yelo ngat enoni ki dong bene network eni bene romo yelo in ki i kabedo moni ka ma in itye iye ni ento ka in ikoppe dok ka mo ca okene network-ki cito ci yubbe omiyo atero karena me temo kubbe ki lapwony. O wa ka kine cawa abongwen me dyeceng, ma dong bene abongwen ma bino i gin abongwen ki aparabic, en aye cim pa lapwony donyo. Donyo oling kene ma agoyo koko oling kene. Dok ada an agoyo cim pa lapwony pi tyen me aryone. Anongo tye i lain ka lok ki ngat mukene pien oluto network nyuto ni on another line. Lapwony pe ogamo, lapwony pe odwoko cimma. Dok agoyo tyen me adek, dong pe donyo. Ci ka kenyo dong macalo an anongo ni bene pe gengo waco bot kaka ngo kikome, kit yelle ango ma an atute me neno ni olo kiwinyo lok ki bot lapwony. Dong lok pa lapwony mukene dong an atamo ni kong kit ma en kikome aye dong pe ka lok-ki an kong dong apeny bene dano mogo ma gitye cocok i adwol ka kenyo. Pien me acel concern ma mega onongo tye ni gang kwan tye ma kigedo. Pien man ngom en ma kiwaco ni kimayo-ni, man gin ma otimme wa i mwaka alip 2014. Ento lok eno kiling kwede ocwic. Ma ka gwok in ma gwok itye ka nenowa tin-ni ma pud pe iniang lok pa lapwony maber, en aye lok tye ka man ni, Mego Hilda, Mego Hilda Aceng tye ki koko ni i kare ma en en luot ma mege dong oto i kare ma ocito i lok me kacokke pa kaka i yung Kitgum. En dong kwo ma mege dong pe omedo ki bedo yot. Ci dong kit ma onongo en ecanne kwede, lapwony ko obino owilo ngom ki bot jirani. Ma dong owilo ngom bot jirani, onongo obedo bene ka kwo maber kwede, ma bino miyo cente mogo ka ca i kare ma nongo en kome tye malit. Miyo mogo ciling 5000, aa ko wek iciwil i yat kong ki mego, lutino ko ciwil i yat ki mego. Kicito kiwilo yat ki mego. Dong mego wacci i yo nge lacen kare man, cene mogo ma titino en 5000, 10,000 awinyo en aye dong omiyo cene madit loyo. Ki dong neca gwok cene ma nongo en ospending madit loyo i kom mego en obedo i kare ma en otingo mego ki mutoka me gang kwan ma onongo dong pressure oguro mego matek adada. En aye en otingo mego ki mutoka pa gang kwan, gang kwan eni kilwongo ni Airfield Nursery and Primary School kono Nursery Primary School and Teachers Training College I think myero ka anen a verify pien nyinge bor. Dong i kare eni en tingo mego ki mutoka me gang kwan cwalo mego i ot yat mola ma tye i gulu kany. Ci dong treatment pa mego en dong otiyo iye oculo, culo cene ma mitte me treating mego. Ci dong i yo nge lacen kit ma kiwaco kwede ni en dong kare ma bino bino bot mego ni en dong pe mito mego obed i ngom ka ma mego tye iye-ni. Pien dong en ma naka dong ibedo ka spending nyo ibedo ka balo cene i kom mego ma dong romo milion apar ma eno nongo dong en etyeko nongo dong ewilo ngom pa mego. Ento yo nge kong lacen wi ati awinyo ni ko obino onongo mito wilo ngom bot mego. Mego wa en dong ka mo mapat ma en romo cito iye pe, pe romo cato ngom. Mono lok eni bene owinye ka ka moni. Ento yo nge lacen en dong onongo ni dong eti ki trick kit ma onongo dong en etiyo kwede. Ci ogoyo ot ki i wi mego, omuko ot ki i wi mego, ot ma awinyo ni nongo kiyubo ki bot mego macalo komboni Samaritan koce. En aye oyubo bot mego wek en ogwok ki lutino kic moni ma en dong tye kwede-ni. Ento yo nge lacen dong pe omedo ki larre, lapwony ogoyo ot eno omuko weng. Lokke en ni lacung dwar pa mego mo keken ma onongo wek ocung iye dong obedo peke. Omiyo wun pud wuwinyo lok eni buto omuyo mwaka apar olu, ka dong wa tin en aye lok eni tye ka katti. Ci um, en ma wan oloko li eni-ni, Lapwony gang kwan en ma dong en oyubo bene muyubo i ngom pa mego ka kenyo ni gang kwan eni pe ka tic. Dong an apenyo bene dano ma gitye i adwol meno ni tyen lok ango pien gin enoni man dong lapeny weng ma onongo myero an apeny ki lapwony en atye ka penyo ki dano dong tyen lok ango ma omiyo gang kwan otur. Gin giwaco ni i kare man i 2019 ma onongo dong kitye ka ma onongo dong kitye ka loro gang kwan i dwe me 12 Lunyodo ocito ci gujogo cene me wilo dyang wek kikwer kwede ki graduation pa lutino kwero kwan pa lutino co gijogo cene mo mere ma gire mabubup ma lunyodo cene ma dong romo wilo dyang. Ento, ento, o i nino me graduation, lapwony-nyi, man lapwony-nyi ni ka aloko awaco lapwony Charles Luyela Moi. I nino graduation, en owilo soda ci ocibo yung i dog gate. In dong bin dong igam result pa latinni, kono certificate, kono en report card pa latinni, kwany soda acel idi cing latinni iwot gang. Ka itemo kelo wii, en ocung ki pur kweri mumako i cinge, ma bene giwaco igoyi na ada bene ka in ijunge. Co gin enoni dong oweko kite lockdown dong bino ma gang kwan kiloro gang kwan dong pe omedo ki yabbe pien ni lunyodo dong otugi rwenyo gen i kom gang kwan enoni matwal. Lunyodo bene dong gucako waco oo ka kare kit tim arami eni-ni en aye lapwony itye kwede ci omiyo wan yang wakok i kom mego nono nongo wangeyo ni mego ada ocamo cene pa lapwony lapwony i kare dong obolo bwomi obolo bwomi i kom mego ada mono eni dong obedo mok ma dano obedo tye kwede. Dong winyone ni lapwony-nyi ger tutwal i mok ma mega ka an calo ladit-ti bene amoko i kit ma an aloko kwede cim, kit ma ryanyo kwede lokke aryanya, kit ma dong lok doge pe pwot en kite kong giweko dano loko ma lokke kong winye maber calo dano adana-ni. Oryanyo lok matek twatwal bot Acim. Ento i kit ma ceng jwi, an angi gira lok ki dano ma dok aloko bene ki dano mapol mapat pat. Ma ca mukene dong omyero nongo aniang ni cwec pa dano papat. Ci aniang, atero bene maber. Man eni-ni wiye wiye kit ma an abedo ka tute kwede me nongo lok ki bot lapwony. Dong koni in ipenyo wii ni ki yung cid pa LC kono In LC in iromo keto cingi i waraga ma nongo ngom pe gi pe giwilo ada nyo gwok wun pe wuneno cene mo ma tye involved. Angeyo ni wan ki LC pud lok wa tye ma bene mogo lokke kato idiki ni ma an abikelo kany i Lakwec TV. Ento tye gin mo ni there is something fishy ma mogo lok wa diki en aye bigonyone. Pien ka dong in ineno LC wacci cat mono obedo tye ento catte pe ocatte ka cat kakare pe ocatte cat ma ada. Mukene ma LC bene omoko cut en aye ni en pe eneno cene mo keken ma nongo kitingo kimiyo ki mego. Wa en pe eneno cene mo keken ma kitingo kimiyo ki mego. LC acel-li Nyo Okot Michael. Won kom acel Okot Michael wacci en catte pe tye kakare ci en eweko lok ka catte eno pe edonyo iye. Ci dong secretary ma mege en oyubo karatac me cat pa joni pa lapwonyi. Mono lok pa LC1 aya. Kare ma kigoyo pien kitemo lwongo en secretary cani okwer. Waco ni gitye loka ko yubo lyel moni gitye ka kopo lyel ci bicito kibiyiko ko gitimo nining. Lok eni wan bene pe oromo kwerone mere ni nongo gwoko nyo yiko lyel mo pe nyo gwok golo lyel mo obedo pe. But timme mukene ma onen i cawa enoni onongo nen calo gin moni onongo kitye ka weyo aweya. Pien ni i wot ma an dong awoto, acito dong atemo tute me nongo lapwony kwer, dul me Redeemer kacel ki Human Rights Focus gubino gutare i kom lakwed TV ci dong wawoto ducu wacito gang a LC1 ka ma onongo bene yub bene tye ni yo nge kare rwattewa ni i cawa bungwen apar nongo lapwony bibedo tye kenyo LC1 bene bibedo tye kenyo kacel ki secretary ni wek kiwiny lok bene ki botgi wek omi kare me wot bot dano me wot anyim ki kes ma dong tye. Amito wacciwu ni nicake cawa aboro ma wan odony kwede boro ki wiye ma wadony kwede gang pa LC1. LC1 kiwaco ni tye i ot. Ento LC1 okato botwa wa ca abongwen ki gimo ma dong bene acito i apar. Kiwaco mere ni nongo tye ka lwok keken ento nen calo olwoke pi cawa macok romo aryo. Ma lubikke mukene dong guwaye kodi lwok ki dong riyo en gwoko nyo ki iye kunu bene cim mo obedo ka kok. No one knows en mo dong obik dot com pe waromo jenge i kom lok eni. So tim mogo mubedo ka time omiyo aneno awacciwu ni there is something fishy ma pud adane omyero onen ka an anongo kare waloko wan ki LC wan kacel ki secretary ne i diki-ni ceng cabit. Ange lok eni mogo dong amaro kelone i program ma megwa me ceng cabit kit ma ceng jwi atuc kwede ceng cabit. Man dong bene kelowa ka waco ni en ma an aloko ni mego dong tye ki loya. Lawyers ma romo aryo gukubbe ci kare ma gukubbe ci kicwalo mego bot ngat acel ngat acel dong gutoro kwot atora kacel dong me bino wek dong gicung bene matek ni keci eni me neno ni keci eni otum. Man cwiny maber bene ma lutino ma megwa ma gitye i lok me ngolo kop gitye kwede. Ci angeyo ni lok pa mego obitum, lok pa mego leng tutwal. Lapwony kombeddi en ma an aloko ni ka pe ogwokke ci ca mukene counts bibedo madwong onyo onyo case i kom en bibedo madwong ma i kine kenyo bibedo wa forgery me karatac me cato ngom. Pien karatac me cato ngom omyero caden gubed tye ma nongo bene guneno guwaco aa cene en ma kitiyo kwede me wilo ngom en kome en kikwano bene welle tye kakare eni obedo peke. Ka dong acito yuyung i agikkine lutuwa, lok okene bene ma tye en an acito an ikoma i gang kwan eni i ka ma onongo kitye ka nyuto ni mego tye iye, lyel pa min mego Ceng Hilda tye iye. Ka pe gin mo, ci lapwony oyaro lyello ma dong lutino tuko ngweco ki i wiye ka kenyo. Kono ka peke, ci dong ogedo ot-ti i wiye pien kakare dong ot bene tye i iye. Keken ni wang aye omyero omoki maber ka wek kinen kaka lyel-li enoni. Man en aye lok ma tye lutwa. Man en aye lok ma atemo guro doggi ni ka akel botwu pi tutunu, pwod mukene madwong an abiyakone. Dong in lapwony ka itye ka nena ki wang atyeni, amito a challenging in me ka keto bura tim ber kwany kare ni ci iwek walok wek kaka bene owiny lok dogi man eni ni biweko olo to jo ma winyo lokki bene mukene niang bene nongo tye. Ci atamo ni man pire tek lapwony ka in itye nena. In ngat moni ma cok pwony, iwac ki lapwony onong karene pien en tye ki namba na dong kenyo. Pien nen calo ka an agoyo en pe gamo. Gona cim, obed i kamera, waloki wek kaka ko owiny lokki ka ce ada in pe labal. Ka dong in kono in labal ma in dong iniango bene, ci dong iling matwal. Kur dong neno gin ma dong obitimo i komi pi bal ma in itimo. Man eni-ni atamo ni pire tek bene an aketo boti. An ka calo pi an, Bwora ka ni oa ki bot in lapwony, an wa wegi muduku bwora ba. Wegi muduku gubwora matek tutwal. Lok ka balalo, lok ka par, lok ka nga gile eni ki bwora ci pud tyen akwo do. Bene pud atye en. Ci atamo ni me kaka keto bura timbe nong kare ci bin waloki wek kaka owiny lok dogi. Ma atamo ni wiye wiye gin ma atamo ni bene pire tek ni omyero an aketo clear. Dano tye ka lok kakany ma wek bene akwany tam ma mego bino atir kakany. Sadamo oloya tye ka waco ni apwoyo rii ni ladit Ben an apwoyo. Lok ka ladit Ben ni kong bene ba wek dok adok iye manok. Pe abituco nyi ento ngat mo biwaco ni Ka twero myero an acuk lwonge ni an ladit. Yeah, we, we, pe rac bene gire pien eni tam keken bene atye ki lapeny atye ki lapeny bot in dano acel eni Ni ket ka onongo dong ni an atye ka lwongo, atye ka lwonge kekena ni latin kono, onyo ka dong onongo atye ka lwonge ni muzee, muzee Diben, onongo bene peko bibedo tye iye. Eno ni, ingeyo an bene dong pe dok atidi tutwal, pe dok pe dok atye kodi bulu moni ma bulu-ni ba, dong olo anyiko bene ka mo. Dok jami ma an atye ka timone-ni, atye ka timo jami me dito ma onongo amiti components pa dito dong kong en aye o driving an dok bene in ilwonge ni ladit kekeni wang aworo olo to obino i kom in kekeni icako wore bene icako bene timo jami ma nongo cwako nyingi pien giwaco nying luko dano man en gin omiyo atamo awaco nying luko dano so ka dong an atye ka lwonge ni ladit-ti bene amito bene akwo calo ladit atim bene jami pa ludito wek olo to bene atim jami ma rwatte tammi ber ber kit iwaco ni ber eno bene apwoyo matek ento an dong Tyen lokke eno. Um, peko mukene ma tye ma bene uh, in ikati kede macalo man, man, man pe in Sadamo ba in Sadamo ku dano mo mapat pien uh, ci cako lok eni ki i comment ma mege ento en obedo ngat mapat ma kit ma awaco kwede pe abinyutone ka maleng kakany pien omiyo a, a very honest a very honest and I really appreciate it from his honesty bit of him ma dong onongo calo iwaci ko iwaci Now, gin okere muwaco, ma ange wun wun lutuwa be wubitima iye kica, pien ange man eni-ni, um, ingeyo ti jo mukene pe kwanyo kargi me waci lok. So en mukwanyo li eni an apwoyo tutwal. I kin jami mukene ma en owaco ni i lok ma mega bene a mm, dwong iye tutwal which is okay an aniang uh, uh, mm, I, I think it's there but amyero awacci i lok me bedo i media tutwalle ka ngat ma loko wene ki a mm, a doko teko pien ti lok mukene bino ma nongo ca okene omyero ikub kine ki mm a gi a wek iwac maber. Tye mukene bene gire tye addiction ento mega ni abitic iye momot wek olo to ayubbe pien man in dong iwaco so nongo myero mo jami mo myero an abed ka yubone bene so en apwoyo iye matek apwoyo iye matek adada um, ah, ne mukene dok pud en obedo ka wuwinyo ene Ah, ka enini watye ki um, Mercy Ellen uh, pwoyo tutwal Mercy uh, pwoyo waco ni woda apwoyo neni daki amoti matek an apwoyo matek mego apwoyo matek uh, mwoto an bene an bene apwoyo winye ki boti kit ka bede dong wun dong mere dong an pe aneno wu dong da da atiko neno lokwu anena ki kakany da akwana akwana but pe balo Uh, ka ini watye ki Isaac Opoka ma tye ka waco ni I'm watching from Apar brother. Oh yes, yes, yes. I'm watching from Apar bro in Hitler. Oh yes. Oh yes. Man dano ma kilwongo ni Isaac Opoka. Hitler kono tye ah, wow. Wow, that is good. Amor wu weng. Amor wu matek tutwal wun ma i Apar kenya. Amor wu matek tutwal. Cocokke. Myero aka adug kong. Mito ka adug botwu kenyo ka. Yeah. Um, okay. Watye ki Cosmas Ocan, co wa pwoc madit ladit di Ben uh, for following up. An apwoyo bene tutwal mo dong Jalle mo myero ajal iye, myero dong ka atim man eni ni an apwoyo matek Cosmas loki Haron Ramsey tye ka waco ni hello brother Haron Ramsey picking you live from Entebbe Apwoyo apwoyo matek mot amoto jo weng ma i Northern Uganda wapwoyo wapwoyo wan watye en tye en watye maber ki dong Sunday Okema ma en tye ka waco ni pwoc keken bote ladit Ben atye ki atye ka lubi ki i Kitgum Municipality apwoyo tutwal Apwoyo, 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 apwoyo lubwa. Uh, ki dong bene kany dok anga kany. Uh, wek anen kong kaka eni. Uh, Kitgum Municipality. Flavia Okene. Wow. Man actress muywek tutwal ma tuko wa i Naija. Pwoyi tutwal. Pwoyi pi pilo wiwa bene. Uh, man kitye ka waco ni uh, those old neighbors sometimes can put responsibility on you. Uh, I had a similar situation with a family I bought land from. Every time I visited my land, they start asking me for food, sugar, medicine, and etc. Yeah. Oh, yeah. Um, I told them I am not taking that responsibility as I am just a neighbor and I didn't buy more responsibilities to add on uh, the ones I already have. Uh, they then eventually stopped coming to me. Okay. Come. Sorry. Uh, i ai woko do. In ai woko i a ka ma cene tye iye ma gipwono apwona. So, no myero iti dong. Sorry. Ya Flavia, sorry. Ango, man ene mentality ma iwinyo pol kare an aloko iye kaka eni lakwec TV kakany. Ni dano omyero gucak loko, gucak roco nenogi. Pe ni ngat moni en ma dong a ki Ulaya dong cenone dong ticce peke. En bene ngat ma nongo tye ki plan ma ka otiyo cene moni obino kwede gang bene nongo miti okony en i kit ma en ewoto kwede. Ento pol dano dong tamo mere a ringo tye dong kong wamwodo mere maya and so many other things. Eni ni mentality mo myero giti atiya iye mot mot. Pe obirucce cocok-ki. Ento olo to kare mo ka gimedde ka wamedo kit me yaro lok bot dano ka ma eni-ni, ci dano bingeyone. Pien gin eni bene tye gin acel i program me roco paco ma giloko iye. Ma omyero kiroc neno ma omiyo an ceng calo an calo Diben awacci omyero kiroc neno omyero kinen lok me lok me dialogue ka twere ma kinongo kit yo mo ma jo ma paco bedo ki jogi ma gitye i Ulaya. Pien tye jo okene ma dong inge ni kunu ma gitamo mere ni gang dong pe ka mo myero bed gidug iye. Ma ka ma awinyo malyet loyo en ni lutinowa mukene ma gitye woko ma gitye i Ulaya kombi dong gitye ka wangogi calo in-ni pien dong ginongo ni dong gang pe gimito bene wa dugo iye. Lit tutwal. Lok tye madwong. Fred Akena tye ka waco ladit Ben, what is the way forward? Man ladit openyo penyo. Way forward di, I think dong awaco ka pe. Lapwony kibi serving lok tye bot lawyer. Ki gum maber bene lawyer oye ma mito miyo update. So i cabit en ma cakke ni an bene abikwanyo kare abiloko ki lawyer. Ci loya biloko leb me kot macalo an ladit Dibeni nyo ca kene dong nongo pe dong aromo ngware ka cito ka waco ngo ma nongo dong tye but wangeyo ni lok obedo ocito ma dong tye i kot ci loya biwaco lok enoni i kamera pa Lakwed TV. Um, Mercy Ellen man mego tye ka waco lubwami lubwami i lok mo keken omyero kipwodgi matek. Ah, pien bwami pe tic pa kaka Acholi onyo Lwo mo keken. Tim eno-ni omyero pe kiye i kinwa matwala. Omyero kigik woko. Lok tye ka kenyo. Angeyo wun dano madwong oloko, ah, lapwony myero kijwat ducu ajwata, lapwony myero kiteng. Eh, eh, yeah, but Pwod man odoo pa cik bene bibino mogo dok doko lyet loyo pa moni en ma in iyaro mere ayara ki bari ka eni. Mogo dok odoo pa cik dok to doko tek loyo bene. Dano gire dano gire madwong gubedo ka mito ni lapwony kong bene kibung kong eh, eh, pa dibe wa ngo lumwol tere ki kor madik dik eh. Yeah. Um, Mercy Ellen bene man mego tye ka mede kun waco ladit is equals to Mister i leb munu do joane co co nya ya an an mere da eyo an mere da agak mere bene atenyo ki lapeny ento dong pe pe amede tiro wa pat eni but angene lok bene tye en ka kenyo kikobe apwoyo ya uh, Cosmas Ochan tye ka waco ni uh, ladit di Ben lapwony gin ki LC1 cik myero omakgi matek uh, E, ELC1 okay uh, LC1 uh, I think LC1 uh, they're communicating with Lapwony and even uh, threats he may put on the LC1 and, and faking papers. Yeah, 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 yeah. Yeah, I, I, I strongly, I strongly, I strongly agree with most of the things ma dano tye ka waco ni pien ni kombeddi eni dong pud lok tye madwong munywene ma pe dong adane pud tye ma okati maleng ci mito kingeny iye kiketo kici kici Lok pa lapwony-nyi kit ka bed i kot en man me kot ma nongo ma cik me lobo cik me lobo Uganda doro ni en aye tye ka tic iye. Ento kot pa wan lukin gang eni bene lok pa lapwony mito ka anena kong maber. Man ka atye ka wacone ni pe ni wan aye bingolo lok ento myero kiwiny lok-ko weng myero kiwiny lok-ko weng. Man eni public court dong. Um, man ka public court ka awaco eni no man gine eh, uh, uh, no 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 lukin gang eh, wan wan lukin gang ene wangolo kote eh wan aye wangolo kote ya keros keros olak tye ka waco ni let him listen to BBC and other radios, uh, radio or TV too. Wow, man angan, wakanaga. I need to connect this. Ka ka icho America mo ci no ber tutwal just to connect uh, kobedo pud wiya ne moni uh, ti olore manok eh, but aromo interpreting ngo ma ono in itye ka kupo doge kede. Okay, ki dong mego tye ka medde kun wacci ni uh, mm, is journal, uh, journal, uh, journalistic uh, no itye ka uh, tamo kit me lok onyo gamo lok. Uh, even the king of England says a lot of r and mm. Ah, kwoyo matek ojane. Kwoyo matek. Pien oda atam ni dong neca da pe we weng ci omiyo. Eh. Okay. Man uh, Cosmas Cosmas Ochan tye ka medde kun wacci uh, lok ki leng lapeny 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 penyi uh, tamo macek okay yeah but but um, I think I think um, lapeny penyi is a perfectionist. Mano bene you cannot blame ngo ma en tamo neno dok bene waco ni myero obed kit ma jami myero obed kwede is probably a perfectionist so being a perfectionist everything should just be the way you think it is right so an pe atye ki koko mo tutwal bene doki ya oloyo Saddam tye ka waco ni wapwoyo matek Lakwet TV pi kelo lok ma weko kaka cung kacel pwoc bot loya aryo ma tye ka cung ki mego meno aye ber pa kwan kwan pe bedo calo pa lapwony ma kite rac-ci Lapwony, atye ki video ma amako ma atye ka lok ki lapwony. Ento I just don't feel like it's even worthy posting. The guy is arrogant. Hey! Lapwony tye arrogant ma pe dong lare. Ah, ah. Eni eri pe abidok iye Ah, pud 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 wan wabiloko wa kede. An aloko ki jo ma gitye arrogant ma angeyo bene ca mukene mukene loko gene ah, loyo bene wa lapwony. Ci pud wamedde ki lok. So lutuwa mono aye wiye wiye ah, jami ma onongo an atamo ni akel botwu ki dong lok bene ma wun wubedo ka lok iye ki wang otyeno-ni. Dong an cwinya yom ni olo to gin ma onongo omito winyone-ni mukene dong olo owinyo en. Angeyo ni pud abikelo lok madwong pien tye jami mukene ma bene wun pe wungeyo. En kit a lok eni ocako ngene kwede. So diki-ni nongo an atye ka kelo bene documentary ma nyuto kit ma lok eni ocako ngene kwede. Atamo ni eni pire tek in ipwo dano ma pud kwo then you give also credit where uh, it belongs. Tammy Bear TV tye ka waco ni this lapwony should be brought to book. Uh, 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 let us know how we can help. There is um, there is um, there is a forum money ma kigene there is a forum mo ma kigene ma ma kichako I need to I need to see their contact contact details um, mano gin gitye ka jogo kwede ki cente uh, but ka itamo bene i yo mo mapat ni bene you can still send your help you can use my number an adoko wod pa mego dong nino acel pe kato no an aroto mego nino ducu cok ki diko kutyeno no an atye bot mego ci gin mo keken ma ngat mo gire tye kwede romo miyone ci an atero ci bene anyuto kit ma mego ogamo kwede. Man eni ene pud dong gin atye ka timme. Contact details namba tye ka ringo mere tere kenyo ento aromo cwalo bene moni kaka eni. Um, romo tic ki man romo tic ki namba eno ma tye i wang screen uh, ma ka itamo ni eh, support ma migi bene oo ci an acwalo ci bene in bene ineno kit ma o kwede kodi ma mukene dong wabedo ka cwalone dong waketo bene tye i yamo kakany pien mego ada mego lutwa mego mito kony ma mego gin ma dong an atye ka yele matek tutwal ene that psycho bit of it Pien mego keken ka onena dong icako onyo pig wanga yomcwiny keken, tears of joy, kun waco ni latinna man dok edugo, latinna man dong pe dong an abalo ticci-o. Ineno wai ci inongo ni mego kobedi ni wiye tye ka pye pien cwer cwiny moni ma onongo dong tye ka yelo en tutwal-li kombeddi tye ka pye. Cwercwiny moni ma onongo dong en tamo ni gwok ebito ca mo keken ma nongo lok ka ngom ma mege dong kimayo matwal nongo dong pe kiyiko en i nget minne. Gin eno onongo bikwanyo mego ki dong lakol lokke lutino awobene pe en omiyo lapwony tye ka lanye-ni. Myero awacciwu lutwa, lawor maca ma wabedo tye, awobe pa mego, awobe mujwar keken, awobe nen calo romo apar ma gucung i dyekal-li jur ma awa mama ka inen ka awobe-ni kong. Yomcwiny omyero nekone. Yomcwiny omyero nekone. Wa lutino man wun wumito timo nining? Ineno? Ci cwinya tye mayom tutwal pi kony ma bene wun calo lutino ma paco ma wutye ka miyo kony i yo mapapat. Mukene gwok kati bot an calo ladit Ben, mukene gwok kat ki ka mukene-ni, cwiny mego tye mayom tutwal. Cwinya tye mayom tutwal. Dong ka akwano en me adiki gine me agikki eni, mego dong wacci wapwoyo updates ducu wakuru agikki lok pa loya. Ticci ber atika ladit Ben, Rwot omedi gum ki bene ogwoki latuwa ya pa dibe o pa dibe ye opwoyo matek opwoyo an apwoyo matek tutwal so ano ni en aye wiye wiye jami ma tye dong an kit ma awaco kwede lok pud bibino madwong botwu kakany Kono ka dong in io, iromo nongo nam nying ma nongo tye ka ma eni-ni aye i wang cim, i wang gine, i screen ma megi ka in ibinongo nying me otema Bernard Festo en aye i wang cim ma megi ka ce gwoko nyo imito cwalo kony ma ngolo ki bot Lakwed TV bot mego ci iromo tic ki man. Kono bene diki ka ce ineno adugu, abibedo ka miyo numbers mapat pat pa jo ma nongo bene tye ka tute en tute acel man me neno ni olo to kikelo nyo kimiyo kikonyo mego ki kimiyo support bot mego. Ci man eni ngolo nongo ki bot Lakwed TV diki ni an abikelo mukene. Ci apwoyo matek. Wun lukaka, Rwot me polo omed botwu gum ma lobo eni pe twero miyone. Apwoyo twatwal. Apwoyo, apwoyo.